Radio Meteor UAM prezentuje słuchowisko pod tytułem Współczesny Kopciuszek. Nie tak dawno temu, na jednym z poznańskich osiedli, w bloku z betonowej płyty, czas trwonili, pili i jedli. Wystrojone córki i macocha stara. Siedzą przy stole zamiast przy garach, poprawiają makijaż, pudrują nosy, prostują i kręcą na przemian włosy. Popijają tanią kawę, wróżą z resztek fusów, czytają horoskopy i nakładają setną warstwę tuszu. Oglądają całymi dniami telewizję naziemną, robiąc przy tym tytoniową zasłonę dymną. Kopciuchu! Podaj mi buta! Kopciuchu, nauczasz mi koguta. Kopciuchu! Popraw mi koka. Wszak dzisiaj bal u króla Roka. I taka jest ma córki wola. Jedna z was musi zostać żoną tego idola. Nałożyłam blue jeans strój i ten facet będzie mój. Ja ubieram kieckę mini. On zachwytu się zaślini. Dość córeczki, wyruszamy. Jeszcze kawał drogi mamy. A ty masz utarg z dnia całego. I oddziel drobne od grubego. I zanim noc na niebie skona, ta forsa ma być policzona! A potem włącz kuchenkę gaz. Śniadanie pyszne zrób na czas. No, kochane moje, w drogę! Już doczekać się nie mogę, kiedy zobaczę tego półboga! Nie garb się tak, moja droga! Cause you're no one anymore. Where the no. You some crumble. You think I let down and die. Oh no. I will survive. Always long I know I have. I've got all my life to live. Have my own alarm. Will survive. I will survive. Za jakie grzechy, panie, przyszło mi to zamiatanie. Najpierw trzask, potem blask. W pokoju znikąd pojawia się kobieta. Ładny make-up, iPhone 10 i diamentowa bransoleta. To twoja wina, moja złota, że jesteś taka ostatnia sierota. Jak dzisiaj nie masz głowy na karku, to marnie giniesz, mój kanarku. A cóż to znowu za wariatka? Ja? Ja jestem twoja chrzestna matka. Chrzestna matka? Taka panienka? Chyba jakaś biznesmenka. Tak. Przybywam tutaj po to, by ci pomóc, głupia sierota. Bo jeśli zechcesz, moja lalu, to także możesz być na balu. Ja? Na balu? O mój Boże, w czym ja pójdę? W tym bistorze? A weź stąd tej forsy trochę, kochanie, a wtedy kupisz sobie ubranie. Tej forsy? To nie moja. Macocha ze złości, jak braknie jej złotówki, policzy mi kości. A forsy się nie doliczy. A kasa jest za duża, a twoja głupia lojalność do prawdy już mnie wkusza. Pamiętaj to na przyszłość, albo zasłoń firankę. Mam dla ciebie w zanadrzu wielką niespodziankę, żebyś mogła dziś robić za bogatą panienkę. Elektromis z Poznania funną ci sukienkę. Jaka cudowna, Orety, to chyba jest suknia z prawdziwej Żorżety.
To nie Georgetta, to podrabiana szmatka. Słuchaj, co ci powie teraz twoja chrzestna matka. Gdy na zegarze wybije 12 godzina, rozleci się na tobie ta marna sukienczyna. Dlatego moja miła Lalu, tuż przed 12 uciekaj z balu. Szkoda, że to sukienka tylko na 3 godziny. Nawet ten elektromis wpuścił mnie w maliny. Nie gadaj tyle! Śpiesz się, dziewczyno, bo 3 godziny szybko miną. Umaluj buźkę, a do sukienki drew but daję ci z dykty lakierki. Już biegnę i serdeczne dzięki. Na dziś już koniec mojej męki. Znikam. A tymczasem Willibal tańczy chyba ze 100 par. I jest z nami DJ Bobo, DJ MM, DJ Cabanos. Uwaga starzy, uwaga młodzi, łapy w górę, właśnie król rock'n'rolla wchodzi! I'm sexy and I know it. A teraz uwaga, piękne dziewczyny. Mam dla was bardzo dobre nowiny. Jak wiecie, mój rodzony tata to firma znana i bogata. Spółka o nazwie Antypody daje staremu super dochody. Lecz to człowiek staroświecki, choć tak bogaty. Wcześniej nie da mi forsy, aż będę żonaty. Dlatego stańcie wszystkie w kolejce, bez zbędnej gadki i krótki mi słowy. Niech każda przedstawi mi swój stan majątkowy. Łowce na hali, na targu Buda, hej. Ale ty mała jesteś za chuda. Tata w Kanadzie, na wybrzeżu chata. Ale ty panienko jesteś zezowata. Mój tato ma farmę, drobna ferny chłowa. Jednak jego córka co najmniej wiekowa. Córki i macocha w tłumie się przepychają, aż w końcu przed samym królem się kłaniają. Mamusia handluje, tu kupi, tam sprzeda. Ale córki głupie i stąd cała bieda. Hola, hola, spójrz no pan, co za babka, pełny szpan. Co za uroda, elegancja. Tatuś tej panny musi być dziany. Jestem już prawie zakochany. Od kiedy takie piękne dziewczyny podpierają na balu ściany i futryny? O, najpiękniejsza z całej gminy. Może razem zatańczymy? Music, please. DJ Mars, DJ Chris, DJ Cabanos. Zagramy teraz wolniej. Co to jest w ogóle za maska, ty widzisz? Ja po prostu ta sukienka, ty byty no. Jaka ta w ogóle zielona z czerwonym, bo jak się
Jak masz na imię, piękna dziewczyno? Tańczmy, bo chwile szybko miną. Czy jeszcze się kiedyś zobaczymy? Ważne, że teraz razem tańczymy. Minęła północ. Och, już 12, muszę uciekać! Stój, dziewczyno, proszę zaczekać! Zatrzymajcie tę szaloną! Chcę, by była moją żoną! Niestety, królu, znikła jak wróbelek, ale zgubiła ten pantofelek. O, pantofelek z drewbudu, czyli panna bogata. Może szefem w drewbudzie jest jej własny tata? Masz tu lakierka i szukaj dziewczyny. Pukaj do wszystkich chałup tej gminy. Bucik? Mały. Taką nóżkę znaleźć? Bardzo trudno będzie. Właścicielka, taka cudna. Będę szukał wszędzie. Wszędzie! DJ długo chodził, szukał i do wszystkich w gminie pukał. Już nadzieję tracił, gdy do ostatnich puka drzwi. ...31-letniego mężczyznę podejrzanego o spowodowanie 6 kolizji i... ...reject za jedyny... Ktoś nas obserwuje. Najsłynniejszymi z tutejszych budowli... Jesteśmy tu z polecenia króla rock'n'rolla. Posłuchajcie, niewiasty, jaka jest jego wola. Która włoży ten bucik, ta, nim zmrok nastanie, pojedzie do ślubu, królową zostanie. Daj mi ten pantofelek. Powiększę królowych szereg. Nie bądź śmieszna, moja droga. Mały bucik, wielka noga. To jest but na moją nogę. To ja z królem ruszę w drogę. A ja mówię ci to, że to nie jest bucik na twoje kopyto. Co? Żadna nie włoży? O mój Boże drogi, to moje córki mają takie kiepskie nogi. Ja włożę buta i sprawa skończona. To do mnie mój idol będzie mówił żona. Nie spa, matko, próżny trud. Nie na twoją nogę ten lakierek cud. Marzy ci się z królem taniec, a przystoi ci różaniec. Weź ode mnie niewdzięcznicę, ja ją zaraz wydziedziczę. A tam w kącie, kto tam stoi i na środek wyjść się boi? Chodź no mała, nie bądź taka. Ty też masz prawo przymierzyć chodaka. Ależ panie, ta miernota to przecież zwykła sierota. Sierota, nie sierota. Każdy ma swą rację. Przecież teraz w kraju mamy demokrację. Chodź, sieroto, dawaj nogę. Och, pasuje. Ja nie mogę. Ja zemdleję. Ta biedula ma poślubić dzisiaj króla? Królu, jest pięknota! Ależ królu, to sierota! Bez majątku, bez pieniędzy, przygarnęłyśmy ją w nędzy! Co? Sierota? Nie do wiary. Nie mogę się żenić, co powie mój stary? Jesteś piękna, sierotko, ale żegnaj moje złotko! Stój, młodzieńcze! Oto jestem matka krzesna tego dziecka, a moje nazwisko Johnson Połanecka.
Jeśli twoją żoną zostanie ta mała, wszystko będę wam sponsorowała. Moja sierotko, mój aniele, chodźmy do ojca, będzie wesele. A was za karę wstrętne kokoty wysyłam do państwowej roboty. Dobrą nauczką dla każdego jest wyżyć z pensji do pierwszego. Oto kończy się powiastka o rodzince prawie z miasta. A jak z każdej dobrej sztuki, wyciągnijcie z niej nauki. Wystąpili Kopciuszek, Sandra Witkowska. Córka pierwsza, Adrianna Piecyk. Córka druga, Adrian Warwas. Macocha, Gabriela Jelonek. Matka chrzestna, Dominika Narożna. DJ, Krzysztof Grządzielski. Król, Kacper Wesołowski. Panna pierwsza, Maria Chorowska. Panna druga, Sandra Witkowska. Panna trzecia, Gabriela Jelonek. Reżyseria i adaptacja Gabriela Jelonek. Realizacja i produkcja Magda Sobolewska. Słuchowisko powstało na podstawie scenariusza teatralnego nieznanego autora. Czytał Piotr Lisewski.